Nah, modul viral Moreno MS7. Nanti kita jajal dari dari nada 1 sampai nada ke 30 kalau cukup. Kalau bolak-balik nadanya jadi 60 nada. Ini stoknya lagi produksi. Kita jajal di nada yang pertama, nada nomor 1 kita jajal. Itu nada nomor 1, lanjut kita ke nada nomor 2. Nada nomor 2 nya kita jajal. Kita lanjut lagi nada nomor 3. Kita jajal lagi. Kita lanjut lagi ke nada nomor 4. Kita hidupin lagi. Ini lagunya Ada Gajah di Balik Batu. Lagunya ini dia remix Ada Gajah Jablay. Lanjut lagi ke nada nomor 5. Kita lanjut. Nah, nomor 5 nya oke, kita lanjut lagi ke nada nomor 6. Kita lanjut lagi ke nada nomor 7. Kita lanjut lagi ke nada nomor 8. Kita lanjut lagi nada nomor 9 nya. Ada gajah di balik batu.
lagunya Wali Band. Kita lanjut lagi nomor 10-nya. Kalau nomor 10 di sini A ya. Nah, kita lanjut. Ada lagu di Obok-Obok, lagunya Joshua. Kita lanjut lagi di B itu 11 ya. Lanjut lagi di huruf C ya. C itu 12. Lanjut lagi di D itu 13. Ini lagunya Runtah ya. Lanjut lagi habis D di E, lagu di E. Lanjut lagi di G, di F dulu. Habis di F kita lanjut lagi nada G. Nah ini suka-suka yang biasa ya. Di H, nada H-nya ada Allahu Kafi ini. Habis I kita ke J. Ini lagu Alay.
Lanjut lagi di K. Ini N. Oh, L-nya tadi ya, L-nya belum ke itu ya. Kita pencet yang L. Lagu M, E. Udah sore, Mang. Istirahat, Mang. Nah, ini O nih. P. Oke, udah sampai angklung.